Otni moj prijatelj s Mari, zaljubi se u Otudovicu. Razumi? Ma se zaljubi u mater. Ne u čeri ovoj no i druge stvari, za to kako vidi, jel, pa ćeš i tako dalje. Dugme, oti moj prijatelj, zaljubi se u tu mladu udovicu i napiše ocu jedno pismo da bi se oti vinča s njom i pozove ga da dojede u polu na pivši. Aj, a je li mu ocu partijeva po? Aj, reći onda, dakle, partijeva po, partijeva po, čovjek je uvativa po, sejanava po, došao u polu, jeli? I oni su napravili to vinčanje, vinčali su se i po kako smo sve ovo rekao. I ostane otac u polu po njih jedno vrijeme. Čačeš ti vidi vražije prigode. Otac od toga moga prijatelja zaljubi se u čer od ote Udovice. I oženi se sa čerom od ote Udovice. Kontentna čer, kontentan sin, kontentna mater, svi kontentni. Jaj, čovjek neće još čut, a ne? Potra može biti godine dan i više, jeli, sretne ti, moj prijatelj, mene i govori mi da mu se rodija sin, a onako uz put mi nabaci da mu se i ocu rodija sin. Šestnega sita, i pozovu oni mene da ja dojdem u polu na kumovanje, da budem kum toj dici, jeli? I ja dojdem u polu. Napravi da oni ovako jednu veliku večeru. I sad kad smo svi sedili za stolom, kad sad će mi sedimo u vod, počeli smo lijepo razgovara o njihovim vinčanjima i ko je kome sad će u rojstvu. Hula, lipe ga razgovara, ti sad tebe jemaju razgovara. Čekaj, kako da imaju, sad ću. Govori meni ovdje moj prijatelj, Paško moj, vidi vražijega kombinacijuna. Moja žena je postala punica moga oca. Moja čer je postala moja mater. Muko išeš ova. A moj otac je postao moj sin. Moja mater. Čer moje žene jema sina, a u isto vrijeme i brata, jer bo je on sin mojega oca. Ma jer bo je on sin naše čere, onda je moja žena njegova baba. A ja sam did svoga brata. Moja mater, sestra moga brata je u isto vrijeme i njegova baba, jer bo je on sin njezinega sina. Ma kako? Lipo. A moj je otac kunjar mome sinu, jer bo mu je oženi sestru. Goste moja! Ja sam i brat svome sinu, koji je sin moje babe. Ja sam i kunjar moje matere. Moja žena je teta svoga sina. A moj sin je neput moga oca, a ja sam samome sebi did! Čaradimo u pumpu funebru, dobijemo. Onda svak žive. Eno smo danas dva ukopali. Dobili smo lipu nadnicu. To je bez truda. Lijepo se obučemo debloto ka generali, oli admirali. Onda parimo svi skupa ka jedan engleški arminalitet. U rugu drži sviću, u drugu kronu. I greš lipo, polako, korakon, žamužikon. Mm-hmm.
Pa to je sve. Hajde, baci gardu, baci gardu. Hajde, moj! O, Špiro, Belo! A čo je papin? Trahaži vas sa svičom po cilome Splitu. Ti ja bi popit koji kvarac. Hajde, moj! Evo ti, Belo, još jedna katriga. Hajde, moj Špiro, lipi. Na jednu katridu sidi, na drugo se nasloni. Na treću stavi lakat, a na četvrtu noge. Hoću pa... Ape moj! Čas smo na ovom svijetu. Čas smo na ovom svijetu. Čas smo na ovom svijetu. Čovjek se upita, čas smo na ovom svijetu, čovjek se upita, kad su puna usta, kad se vino lije, kad je mavele fiorini, glende šulaci, namisto uvijek da plače, od srca se smije. Čas smo na ovom svijetu, kaj je život taki. Čas smo na ovom svijetu, čovjek se upita, čas smo na ovom svijetu, kaj je život taki, čas smo na ovom svijetu, čovjek se upita, čas se more, kaj je život taki, dokle jednom lipo cvita cviće, dokle drugom samo drača niće. Čas se more, kaj život tak, a čovjek mu svakom malo triba. Kad se rodi, ni na ramak slame, kad tegne sve crna semja, ne triba mu ni dva paša jame. Crna zemlja. Jesmo. A ja vama govorim, ljudi, da je meni draže zaigrat s prijateljima na partiju trešete i popi s prijateljima žmul vina nego da sa Rošildo. A čo bi ti činio da si Rošild? Čo bi činio da sa Rošildo? A čo bi činio?
Bubija bi, i ja bi, i grabi na baloti, grabi na karte, si odiman. E. Ostavimo mi te, svako mora sebi pogleda u lice pošteno. Ja znam da čini zlo kad se napijen i da ne čini dobro roka doma pa za teturan, onda ona moja jedna oma počne plakat, jel? I sad ja da nju umirim, ona počne sebe sovat. A kako to? A kako to? A lipo, ona meni dojeba, mi neće nakazo jedna korisio, nakaze nesličo, jedna cavato. Debilne, ja. Pune me u čuku kao na tebe dvoja. A onda ja počne samo u sebi govorim, jesam dušo, nesriča sam. I gori sa unešice, i škovaca san. Oda lipo izjutra, vozmi ujutro kad se ustane škovaceru, me skupi i baci me u kantu, škovac kad svakome smeću svome smeće, tica svome jatu leti. A ona do jama joj zapivan ovako koju recimo... Mare moja, skini omagaće, evo dolazi tvoj paško iz bačve. Sutra svakako i opet dođite da nastavimo naš razgovor. Ma jeste li videli koji veseli svijet, a? A da je Pines, a ća moremo kad smo svi mi Spličani zaljubljeni u svoj grad. Ma sve jedno, u ovom isto nismo zaljubljeni samo mi. U njega je bi zaljubljeni veliki rimski car Dioklecijan, koji je kad čovjek u svom mogućstvu moga sagraditi svoj palac gdje ga je god bila voja. Moga je poći u Gršku, oli u Makarsku, moga je poći u Italiju, u Španjolsku, oli u Malu Aziju, oli vod na Šoltu, ali ne. Izabra je ovo misto vod gdje se potla toga podiga Split. Vidi je da je pitomo, pa je vod sagradi najveći palac na svijetu. Priroda je učinila mirakul, pa je spojila polja, more, gore i otoke na način da sve to bude oku ugodno, da te lipo raspoloži i da ne budeš prizlovojan. I zato ja mislim da nidir na svitu nema veselijega svita nego će ga jema vodu nas u Split. Algar Paško, u sredu! Čaj opet? Ma ča misliš, kije vaš posla, a? Gospe moja, šta je ovo? Potres! Paško! Paško moj! Paško! Šta je? Ulizi Paško! A ča treba govorit? Misliš li sam u maškare da te ne poznajem? Ajme meni, ulizi višje! A di si ti? A evo me vodna ponistru, ali mene vidiš. Ponista je divo, a prazni su stinje. Ajme me. Spavaj, milo moja, jer prolazi me ime. Opija se katukac. A koje je to s tobom gori? A šta misliš, Mare, da sam pijan, a? Ajde, Boni Paško, ulizi više. Jo, meni nesrećo jedna. Pa ča, nisi ti iza vrat. Nisam, Bog te pomoga. A ko onda ti šči vrati iznutra da je ne mogu otvoriti? Ma niko, nesrećo je, ne nosi i ti ustavi nogon. A ja sam evo vod gori na ponistu. Da nogon? Bome jemaš i ti koji popravi. Mare moja, liste moj jesenski. Evo tebi dolazi tvoj gusar ženski. Mare moja, oštrujice moja, on mi nećeš večeras reći nakazo i gori o nakaze, a? A čačeš mi govorit, dobro je, nisam čovjek, nesliča sam, priznajem sve. Škovaca sam, ajde, pa lipo, vazmi škovaceru pa me skupi i baci me u karjolu škovac, a šta ću? Kad sam svakome smeću, svome smeće, tica svome, ja tu ne ti. Jo, nesrećo jedna. Ko te
Če je ovo s ovom komorom? Gingolaje se kam malo. A? Ovo mora da je čini neki čovjek koji navigaje. Ča je? Katrija! Ča je? Zapamiliješ ti ko je gospodar ovu kuću? Ola? E, postoja, jel? Lipo, počela si mi i ti šala vrdat. Umirit će tebe, Paško. Leteći, Paško, botiljon, teba, hop! Koje pomaka postaju? Izgubila se ovca, ona najlipija iz stada. A čuli smo glase da je u vas. E, pa smo je evo došli iskat. I evo smo je našli. Ovo je najlipija ovca koju smo iskali i koju smo odabrali. Evo ovca, čer vaša, file vaša, koja će posta naša. I van je pitamo, hoćete li nam je dat. Evo u ruke vaše mi je pridajemo. Čuvajte i gojite. I neka reši od sad kuću vašu kako je do sad rešila kuću našu i naši on blagoslov. Služite se. Živili. U zdravije i sriću dice naše. Živili. Živili. Kako ste? Jeste li dobre voje? Je, Filomena moja, lipo smo se dogovorili. I ono o našoj ženitbi i ča je u jovomeni slučajnu glavno o vinu. Vidi zduje moj, a moj prvi muz mote. Ni nikad pi. Zato je i umra. Umra je triza. A ča mu to vaja? A da je pijan umra, to je najlipija smrt. Bi bi umra vesel, lipo, raspoložen, dobre voje. A kuće lipije? Umra bi je od gušta. Po sve vijeke vjekova, amen. Rano ste mi se došli, Mimčat. Mogli ste mi doći pod ta ponoć? A, urađivali smo se, spremivali, dotirivali. A, ali ne znate da se čovjek ne ženi svaki dan. I to je još ovako u krajicu. Ala, ala, ala. Ajte brže s Bogom. Znate, Domiho, reka mi je moj susjed
Paško botiljun, da ste mu dali... Je. Reka na ni. A čeva je to reka? Praševine, kisela kupusa i kaštradine kruva. I tri demejane vina, onoga od mise. A ko će mi dati oko kruna? Ajde. Ajde to teća. Isto vam hvala. Ajde, podite u susjeda Paške, kupite demejanu vina i recite da se vas ja posla. Puno vam hvala, Bog vam da zdravlje. Recasni. Bravo. Ajde, Filomen. Hvala. Teta Filomena. Palma duje. Pape moj. I ja sam se odala. I eto nas tut. Će nam bit lipo. Sve toga ti mi kule. Mare moja nesujena, vrag nam odni sreću. A, čaje duje moj, a? Koje te dobro nosi? Evo li ne znaš, lipi moj šermarko,
da je danas prvi dan. Učer i u subotu popisa malo više, preko dože. Pa evo danas i meni puže po žepima. Lipi moj Duje Pompadur. Zna da ti se teške misli vrt idu po glavi i da sve svrši jedu još starijim, a? da ti je popi barako pol litre, sidit kod ljudi, zaigrat na karte. Oli samo baranko gledat kako drugi igraju na karte, oli na balote. Je. Sve se mislim kako bi bilo lipo naći koga da plati baranko pol litre. Jer bi me uvati veliki straj da mi se ne dogodi da na večer pođem doma trezan. Jo, da mi je samo znat je li digod koje veseje, je li ko umra. Pa bi išao na žalovanje, jer bo se po žalovanji man dosta pije. Oli da me znati je li se digodir kogo pomiri, oli ukladi za marendu, oli za koju litru vina. Jo, da je nać koga će je skinu svađi, pa ga pomirit i onda oba odvesti u joštariju da plati duća su se pomirili. Ošće što? Jo, da me ovega Franu Cota s kim pozvedit, pa onda pomirit. Frane moj! Duja! Ča je? Evo Duja moja, lipo vrima. Gremo li daleko? Evo, ne znam, gre malo na rivu vidit ima li koga je u judijskim, bi razbi par uri do naveća. I ja gre. A ja sam misli poći na balote. Sad, kad si mi spomenuo balote, dolazi mi na pamet kad ste ono prošli prvi dan ti i Toma Bronzin igrali i kad si mu ti dobi. Se on ka tuži, a da si mu ugreja na puntiman i umiri, da su mu četiri balote bile boja tvoji. A kad bi miri kajšon, na njegove balote ne bi rasi za kajš, a na tvoje da bi dobro rasti za kajš. Ko? Ja? No mu... Lazimo ga! On se to reka! Ma je, da si ti uvijek odi miri, da si se prignuo brže boje za mirit. I da bi pomakamo slančicu. No praca i... čovjeka! A bože moj, malo te ga lupežava. Oživa mu ga i materina i prajcima i tovarima. Pa znam gdje, odmah mišao da mi razbimo ono prasnjačke čunke. A to će se poizvazati mene savija tu skandal. Odbijanje mu kaže da si to meni reka. Nego se čudim, kako mi svi ovih dan nije ništa reka. Ništa ka pribaci. Ma će ima ono tebi govori. Da se bilo vidi kako igra s tebom. Kako je okrića glavom i vrtija očima. Baci se sver tebi kad si miri punte, a na nokolo miga. A digodir čago i sarumnja? Viš, da znam di je, omar bi oti s njim to račistit. A doma je, a znaš ti da on radi doma, Ma duje ko gospote moli, učini mi veliku ljubav. Ajde lipo s namom, ajdemo lipo do njega. Ma ajdemo duje ko te moli, moli te ko Frane, moli. Duje, lipo te moli, duje moli. Frane, ma če ćeš boć? Ma Frane, če ćeš, Hragus, nima smisla, Ma dojdi ga ti kaže lipo s namo, neće njemu reći sa tebe, to čujem da su mi neki ljudi rekli. Ma Hragus, nema smisli, Frane. Ma dojdi ga ti kaže. Ma neću, Frane, ma neću. Ma molim te, dojdi. Ma nima, moja, nema smisli, Frane, neću. Ma dojdi ga ti kaže. Neću. Ma ja da rako, molim, dojdi. Ma če ćeš me molit, neću, Hragus. Ma dojde kad te molim, Frane, molim te kogu odmu te molim. Neću, pa makar me molim kako ja, ma nima volja. Ma neću, ma nima volja, neću. Ma hoćeš iš kad te volim, pa ću ti. Ma Frane, moj čas je u mene učinio, ma neću da gre. Ma nu mu oči ovaj matrme, sad će me čut,
Reče li mi samo jednu besedu, omar ću mu dati, daj pozovi ma! Ma pušti, Boni, sad ne žalj će se ti iša govorit. Osevi se škandala, a? Ja nisam bez ikakve malicije sam ti reka. Znaš ti mene, Frane, moj? Znam, znam, dragi moj Duje! On je kurba, pa se oća mu i matalina! Ajde, ma vratimo se! Frane, ma ne vratimo! Ne boje se, neću ja tebe očitovat! Frane! Krešete mande, dok Ragića, ja i meštar Duje, učini partiju na balot. Pa ću sve njega pušat, da mu miri kajšom balote, da na moje balote popuća kajš, a na njegove da rastiže. I da on broj punte. A ja ću bit kaj nisto tukce od čovjeka i puštat ću da mi kredeš pri dočiju. A di gredu te beside kume Frane, a? Ne znam ja, jema sam kačut. Dano nikidam, kad smo igrali na balote, da sam ti dobi po lupešku. To si ti ljudima okolo kaživa. Ja, ma crne mi ospice došle ako sam nikome rič reka. Samo će sam oni dane vovod, meštre Duji, jedan put namiga. I kad malo se izbeći, kad mi se činilo da na moja balota bila malo boja od tvoje. To sam ti onda ukraja, pišu meni. Meni je rej da se lupeš, a ne znaš ti da biti sada izradi srce na perom, oni da biti propada Čirijuva. Ne treba da ti mene pritiš, ja se tega ne bojim. Prime bi tebi ruke poletali na me, utri bi te nogon u trvoj, tako da bi ti se sva Čirijuva uzmišala. I pa će bi činiti tombole ka meri. Ne prititi meni, ne prititi meni. Uvatili me Tramuntana, neće ostan kamen, sam kamen, neće ću od tebe učinit. Sad ću od tebe učinit. Najda ću tebe učinit. Čini mi se da ti danas nosi kostice doma u šudar. Aj čapri venti pjunenu čunku! Ti meni! Tebi šjara guzico! No mu prcu već sve žive! Ti meni mrtvore! Stavi jazik u prkma! Nemoj da bude krvi i kulinja! Ajde, nemoj da bude se ljudi moji jesini ljudi! Ma to je stvar onica! Svi se li govore u redi! Ja raskana! Samo nemojte poći skandal! Oće vam vam matarina! Sad za Boga! Sad za Boga! Nisi ti, jema bit, da si sve ovo ti zamišljala, Duje. Nemoj se igra živo vatrom, Duje. Uzanju ćeš ti ogrest. Ne, tebi mene. A nisam ja čovjek koji išće škandar. Ja sam samo rekao da sam mislio da se učinilo meni kada mi je on rekao. A to ti nima uride. I poslušajte vi mene. Nemojte se ozirat čaj ko reka. I nemojte činiti škandali, a? Kum Frane je pošteno miri balote. Meni se samo bokunka učinilo kada je kum Toma reka da je kum Frane rastiža kajš. Rastiže, oli ne rastiže, ako ne rastiže kajš kada miri balote, e? Ego,
jedno nam ti reći. Ajde, ajde lipo se pomirite kaj ljudi, ajde lipo. Neće je bilo, bilo je, a. Pa bilo je i više neće biti, a. Ko li tako? Tako je. Aj, daj ruku, mjesto tamo. Aj, mjesto Frane, ajde, svima daj ruku. Ajde, daj ruku. Neću ni ja. Ma jesmo li dušmani, oni smo ljudi, prijatelji, a? Ajde, ajde, jako je bila koja riječ. A Bože moj, neka ostane me u nam, a? Ošmio za jedan dan. Ti si Duje, čini mi se svemu omen kriv. Ko? Ti. Ti, ti. Ja! E, e ti. E, da vidite koji sam ja, čovjek jesam li ja, čovjek od skandala. Ja ću vam reći samo jednu besidu, pa po teme će se odmah vidjeti jesam li ja vaš pravi prijatelj ili nisam, e. Ajde, ajde da čujem. Ajde. Utopimo sve, če je bilo u žmul vina. Jedan neka plati po litre, a isto tako i drugi po litre. E, pa, pa nek se zaboravi svaka. Mir do neba. Pa prijatelji kaprajci. Eto ljudi moji, eto vidite kakav sam ja čovjek. Jesam li ja čovjek od skandala? Platite jedan i drugi za ovo kad ćete se sad pomirit. E, i lipo ćemo sve utopiti u žmul vina, a? Hoće moli. Česano na ti reč, a ne laga. Niti ta zabaca. Fino, pa ćemo pođi preko peškarije. Kupit ćete mala mužul da je baci na komin. Da moramo boje popit. Ajde, dajte ruku, dajte ruku. Mjese Toma, mjese Frane, dajte ruku. Ja ću vas lipo pomiriti. Kad sam bila ja malena, nisam znala što je. Loša kapica, a, Duje? Ni zabacite. Ako je vino narasko, moš ga popit kog devoja. Sutra si katić. Ako je kemigano ili mišurano, sutra dan te boli glava, i ako nisi sinoć popi ni 2 litre. Vino ne smije čovjeka privariti. Tako je. To sam i ja više od kojega puta opazim, ako je slučaj da se čovjek opije. Duje moje, to ti je sve do vina. Jer bo, ako je vino bilo, možda popiti 10 litara. U glavi ga i ne čutiš.
dati samo lipi razgovor. Je. Ako imaš u glavi samo 2 litre crnega. Bože za život. Omar ti ruke poleti. Omar bi čovjek ti da se potuče. Je, ma nisam od onina veni do ljudi. Kad čovjek popije, a Bože moj, onoliko koliko popije, je li niko više, niko manje, če ćemo posao govorit. Nikima da uplać, a nikima usmij. Niki se počnu karat, išću škandale, odmah se potuču. A nikima da uspavanje. A i uje je začin. Ma mu se zna način. Ne opije se čovjek sam u glavi. Nikima se jezik najprije opije. Ma kako to? Kad ti čovjek za nam isto 33, reće 33, to je čovjek bi vidio da nam se jezik opije. A nikima se oči napijedu pa vididu duplo. Ma najgore je kad se nikima noge opijedu. Jer bo svit misli da si pija. A ti si u glavi dobar, bistar si i samo ti se malo blišći. A noge te ne slušaju, noge su ti pjane. Desna ne zna ča čini liva, liva ne zna ča čini desna. Kada si se s nogan svadi, kada štrajkuju tvoje vlastite noge. Živije štrajk, doli kapitalizam! Oj, lipo kragu si ti kapitalizam. Ja lipo pričam o nogan, a ne o štrajku. Oli ti je već vino udrilo u šupi. Uzivimo mi lipo te pametne razgovore, neka raspravljaju profesuri, ligari i redari. Mi lipo, zapivajmo, zapivajmo. Evo, popimo jedan žmul vina i zapivajmo. Isto je sve crna zemlja. E, evo krena crna pričanje. Moro, crni mor. Ivane, dojdi k nam. Dojdi. Je mi, Bože moj, je mi spričani, imamo stvari, če i niko nima nas biti. Eto, imamo i pravega crca spričanina. Ma, Moro, malo za naša povlašku. A oli ditišto ni proživja s flajman. Ala Moro, na, evo ti malo vina, napi se. Oću, vala lipa. Evo ti Moro, daj mi si. Pi Moro. A Moro moj. Ma Mari, voli samo crno vino. Voli. Evo, sada mi mislimo i pripovidamo se, jeli? Kako to da ti crni Moro zanašaš po vlašku, a? A brte, šta ja znam, narešta sam u selu. Zicom oda sam u narodnoj odici, oj kaki svi vlaji, pušija luletnu, igra sam u kolu, i to je sve brze tako. A cure? E, cure, bižale su od mene. Nikoliko puta sam i čuo kako mi govore. Bog zna šta mu se krije u njegovim crnim možđanim. To me i otiralo u Solin u Vidovića mlinicu. Ali ja sam i otolen uteka. A zašto? Jednoga dana velju ja svom gospodaru. Ne mogu ja, brte, više ovdje stat. A on će mi. A zašto? Ol ti je ovdje slabo, a ja onda njemu. Ol ne vidiš da sam kibuvao u mliku. Ja vaki crn, a braš onako bilo. I tako sam dospio u Split. Ti su sam moj lip, ja. Vrag bi ga znao, oklen sam. Niki su mi popi govorili, dok sam bija dite, da su me Turci dognali u Bosnu, a ja pobiga u Sin. A tamo me fratri privatili. Je, ja sam čuja za tu storiju. Niki su mi studijenti kazivali da je naš Moro iz Afrike, a da je do Afrike 100 puta da je vengo do Sinja. I da su tamo svi ljudi, crnikaća je i on. I da bi kamo, kad bi tamo došao koji bili čovjek, da bi to bilo isto kaća i ono, vod. I ja sam mislio kako su tamo svi crni, a da bude po koji bili, kako bi mu bilo? E, bilo bi puno žatoga, jedinoga biloga. A sad u hotelu gdje radiš,
nisi sam. Jebaš tamo na dva crna mora od Đeša. Čavruci ti štidu, kandelire za sviću. Ma ti si meni rekla, da sam ja crni mora. Izajdi na prozorje, ti stara pijandora. A jesi li se moro moj diko zajubi u koju bilicu? Jesam, sam jedan put. Ma je li to Usplit, a? A, lipo gospe mi. A. A, i tvoja žena Frane radi u kužinu otela. E, je. Mate, dobro si me setija. Mora bi poš doma. A žena bi me mogla svaki čas rodit. Adio vam. Adio. Adio. Sad to. E. Neka ti se muško dite rodi i neka je mamota. Providi mu, gospe, sriću, samo da ne cota. Ovdje. A moj Frane, čestitam ti rodlaženo sina. Sina? Ma, slušaj ti. Puno će ti drago bit. Drago mi. Sina imam ja. Domina! Domina moja! Lipi mali crni moro. A plaća u ziki kaj druga naša bila dica. A je li Domina? A čajo? Frane, moj lipi, ovo mi se želja razlila po malo men. Želja? A kako to Domina moja? A evo sam nikoliko dni zaredom snivala sami garbuni čikolatu. Po svobi noći jila čikolatu i pila crnu kafu, to sve usnu. A ti, Frane moje, dobro znaš da žena ako će god zaželi, a na ditetu mora izaći znak da je to bila želja. A ja puno volim čikolatu i crnu kafu, bome. Ti časi si sitila i pljunila u stranu. Petala roge ili se uvatila za drivo. Vidi vraga, di se ta želja malo me po cilom tilu razlila. A i opet oni nesrkni crni moro u jotelu, uvi se mota po kužini. A pa će me biti onu čara. Kaj imala sam ga uvi pred očima. E, crni moro. Pa se uza nju crni moro, čikolata, crna kafa, garbun, sve izmišalo. A zaboravila sam se uvati za drivo, oli pljunit, oli petat roge. Go!
popodne bi uvati štraj, da ću večeras more bi poći doma trilja. Lipo sam ono izumisli, kako ću svadit ova dva tovara. I da je lipo pomirim, kaj ude. Pa da tu svaju utopimo u žmul vina. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Da vam služi za čistoću kuće, da i vi budete čiste, kao i ove metle koje će vašu kuću čistit i mest. A sad, čeri moje. Pa sve četiri u jedan put. Ajme meni, lipa će mi biti ako se uvati du. Ustanite, čeri moje, da vas izljubim. Da mi budete čeri, a ne neviste. A ja vama mater, a ne sve krva. Ajde, lipe moje, ajde. Čas smo na ovom svijetu.